Бзиара шәымаз, ҳтелехәаԥшцәа! Аефир аҿы иҟоуп аинформациа-аналитикатә дырраҭара «Ҳалкаақәа». Абжьааԥны ҳҭыжьымҭақәа рҿы амчыбжь ахҭысқәа еихаҳшьаалозар, иахьа иҟаҳҵоит ашықәс алкаақәа. Аполитика, аекономика, акультура, аспорт уҳәа ирацәоуп аҳәынҭқарра аԥсҭазаара злашьақәгылоу ахырхарҭақәа. Урҭ зегь нарҭбааны ҳазрыламцәажәозаргьы, ихадоу ашықәс ахҭысқәеи ҳгәалашәараҿы иаанхаз ажәабжьқәеи шәҳардыруеит иахьа. Сааҭқәак роуп инхаз 2018-тәи ашықәс хыркәшаны 2019-тәи ашықәс ҿыц ҳҭалаанӡа. Астрологиатә гәаҭарақәа ҳарзааҭгылозар, 2019 шықәсаз аҳра зуа аҳәаа иаҳзаанагароуп аҿыцрақәа маҷымкәа. Дара реиҳарак зыдҳәалоу ахатә ԥсҭазаара акәхоит ҳәа аанацҳауеит агороскоп. Аусураҿы аманшәалареи азанааҭтә еизҳареи шәзыԥшызаауеит. Аха ажәаԥҟак ишаҳәо еиԥш, ҳазшаз уиқәгәыӷ, аха уаргьы умчқәа еибыҭа. Имариоу ашықәс ыҟам, ҳхаҭа нап анаҳмыркы уи аиҿкаара. Ҳазҭало ашықәс зеиԥшрахо уаҵәырнахыс иаҳбап, иахьа иацтәи ҳамш алкаақәа ҟаҳҵап. Изеиԥшрааз 2018 шықәса Аԥсны аполитикатә ԥсҭазаараҿы? Асмаҭ Гәниаԥҳа иҭылҵаауан ашықәс злабеиаз аполитикатә хҭысқәа. Ажәа лаҳҭап лара. Ахыркәшарахь инеит 2018-тәи ашықәс, иааигәахеит ашықәс ҿыц. Иҳаҩсыз 12 мз иалагӡаны имҩаԥысыз ахҭысқәа уажәшьҭа аҭоурых адаҟьақәа ирзынхоит. Ашықәс беиан Аԥсны аполитикеи егьырҭ ахырхарҭақәеи рҿы имҩаԥысыз еиуеиԥшым ахҭысқәа рыла. Лаҵарамза 29 рзы иҟалеит Аԥсны аҭоурых аҿы акрызҵазкуа ахҭыс. Еиду амилаҭқәа реиҿкаара иалахәу Сириатәи Арабтә Республикеи Аԥсны ацҳаражәҳәарҭақәа рыҩаӡара аҟны ҩтәылак рыбжьара аицазхаҵареи адипломатиатә еизыҟазаашьақәа рышьақәыргылареи ртәы рыларҳәеит. Урҭ ирныԥшуеит аус хкқәа зегьы рҿы аизыҟазаашьақәа рырҿиаразы ирымоу азеиԥш гәазыҳәара. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба усутә визитла Москва иҟазаара аан, Урыстәыла иҟоу Аԥсны ахаҭарнакраҿы аҳәамҭа ҟаиҵеит Аԥсни Сириеи республикақәа рыбжьара аицазхаҵареи адипломатиатә еизыҟазаашьақәа рышьақәыргылареи инарымаданы. Этому событию предшествовала большая работа Министерства иностранных дел Республики Абхазия, посольства Абхазии в Москве, других ведомств Республики Абхазия. Состоялись взаимные поездки абхазских и сирийских официальных лиц. Были установлены тесные контакты. Накануне, 28 мая сего года, состоялась трёхсторонняя встреча послов Республики Абхазия, Сирийской Арабской Республики и Республики Южная Осетия в Российской Федерации, в ходе которой послы согласовали текст и дату выхода коммюнике, обменялись соответствующими нотами. Мы высоко ценим этот шаг руководства Сирийской Арабской Республики и уверены, что наши отношения будут развиваться в духе взаимного уважения и сотрудничества. Убеждён, что в ближайшее время на сирийской земле наступит спокойствие, и её народ приступит к мирной жизни. Цәыббра 4 рзы Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба официалтә визитла даҭааит Сириатәи Арабтә Республика. Иара диԥылеит Шьамтәыла Ахада Башар Асад. Аихшьаалақәа рыла рнапы аҵарҩит Аԥсни Сириатәи Арабтә Республикеи рыбжьара аиқәышаҳаҭра. Ашықәс иацын ацәыӡқәагьы. Цәыббра 10 рзы Аԥсны анапхгара, Сириатәи Арабтә Республика аҟны официалла рыҟазаара хыркәшаны аҩныҟа ишаауаз, иҟалаз амҩатә машәыр иахҟьаны иԥсҭазаара далҵуеит Аԥсны аԥыза-министр Геннади Гагулиа. Ҳтәылазы ари цәыӡ духеит. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба инапы зҵаиҩыз аусԥҟа инақәыршәаны, цәыббра 18 рзы Аԥсны аԥыза-министрс дҟаҵоуп Валери Бганба. Убри инамаданы еиҭашьақәырӷәӷәан аминистрцәа реилазаара ҿыц. Сынтәа ишьақәыргылан Аԥсны Аконституциатә ӡбарҭа. Жәабранмза 27 рзы Аконституциатә ӡбарҭа аӡбаҩцәа иарку реилатәараҿы маӡалатәи абжьыҭирала Аԥсны Аконституциатә ӡбарҭа ахантәаҩыс далхын Нури Ҭаниа. Уи ихаҭыԥуаҩыс Людмила Ходжашвили, аӡбаҩ маӡаныҟәгаҩыс Рауль Пантиа. Аконституциатә ӡбарҭа аилазаараҿы иҟоуп хәҩык аӡбаҩцәа: Нури Ҭаниа, Людмила Ходжашвили, Рауль Пантиа, Алиса Бигәааԥҳа, Диана Плиаԥҳа. Ари ашықәс иалагӡаны ҳтәылаҿы аусура иалагеит иааиԥмырҟьаӡакәа Аԥсны инхо Урыстәыла атәылауаа хәшәыла егьырҭ амедицинатә аалыҵқәа ирыла реиқәыршәара иазку апрограмма. Иара убасгьы ихымԥадатәиу амедицинатә гаԥса ауааԥсыра рыҭара хацыркуп. 10 шықәса Аԥсны Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩыс иҟаз Семион Григориев идипломатиатә напынҵақәа нагӡаны ҳтәылаҿы иусура хиркәшеит. Аԥсны Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩыс дҟаҵан Алексеи Двинянин. Агәрагаратә шәҟәы инапы иаркын лаҵарамза 15 рзы Аҟәа. Нанҳәа мзазы ҳтәыла ахада ихаҭыԥуаҩ Витали Габниа хатә гәаԥхарала имаҵура аанижьит. Нанҳәа 26 рзы ҳреспубликаҿы иазгәарҭеит Аԥсны Жәларбжьаратәи азхаҵара 10 шықәса ахыҵра амш. Цәыббра 30 рзы Аԥсны Аиааиреи Ахьыԥшымреи 25 шықәса ахыҵра амш мҽхакы ҭбаала иазгәаҭан. Уи аҽны ҳтәылаҿы еиҿкаан имаҷымкәа аусмҩаԥгатәқәа. Ихадаз хҭысхеит арратә парад ԥсышәала амҩаԥгара. Аԥсны Жәлар Рзеиҿтәылатә Еибашьра Аиааиреи Ахьыԥшымреи 25 шықәса ахыҵра иазкны аныҳәатә мҩасра апарад иалахәу Аԥсны арбџьармчқәеи аҩызара атәылақәа рырбџьармчқәеи ацәаҳәа иқәыргылоуп апарад акомандаҟаҵаҩ аинрал-леитенант Ҵәыџьба. Шыбзиа, аҩызцәа! Ишәыдысныҳәалоит Аиааира Ахьыԥшымра 25 шықәса ахыҵра! Аиааира амш 25 шықәса ахыҵра инамаданы, раԥхьаӡа акәны Аԥсны Амилаҭтә банк иҭнажьит Владислав Арӡынба ихьӡала агәаларшәаратә банкнотқәа. Урҭ номиналла 500 аԥсыр ицоит, 5000 мааҭ артәоит. Абанкнот асахьаҭыхыҩцәа Баҭал Џьапуи Ҭемыр Ҟаитани. Ԥхынҷкәын 25 рзы Москва имҩаԥысит Аԥсни Урыстәылеи рыбжьара асоциал-економикатә усеицуразы аиҳабыра-бжьаратә комиссиа 17-тәи аилатәара. Уи иалахәын Аԥсны аԥыза-министр Валери Бганба, Урыстәылатәи Афедерациа аиҳабыра рхантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Витали Мутко. Аилатәараҟны ирыхәаԥшын еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла 20 зҵаара. Жәабранмза 15-нӡа акомиссиа аус аднаулароуп Аԥсны аҳәынҭқарратә усбарҭақәа агәабзиарахьчара, аҵарадырра, анаука, акультура, аспорт, асоциалтә маҵзура русхәқәа рҿы аус зуа руалафахәы ацҵаразы афинанстә цхырааразы аиқәшаҳаҭра. Апленартә еилатәара ахыркәшамҭаз Аԥсни Урыстәылеи рыбжьара асоциал-економикатә усеицуразы аиҳабыра-бжьаратә комиссиа ацхантәаҩцәа Валери Бганбеи Витали Муткои аԥканҵа рнапы аҵарҩит. Аинвестпрограмма аҳәаақәа ирҭагӡаны ҳтәылаҿы аусурақәа ирыцҵоуп. Гәдоуҭа араион иазужьу миллиард мааҭ рҟынӡа аԥара рхоуп ақалақьи араиони рҿы иазԥхьагәаҭоу аусмҩаԥгатәқәа рахь. Иахьазы еиҭашьақәыргылоуп ақалақь иалгоу амҩаду хада, иԥсахуп аӡыцрыҵ мҩангагақәа. Ԥшь-қыҭак рҿы иазԥхьагәаҭоуп аӡымҩангагақәа рнагара. Аинвестпрограмма инақәыршәаны, Гәдоуҭа араион аҿы иазгәаҭоу аусурақәа хыркәшахоит ҳазҭало ашықәсазы. Аԥсны атәылауаҩ шәҟәы ҿыцқәа рыԥсахра шцац ицоит. Иахьазы атәылауаҩ шәҟәы аиуразы адокумент аларҵахьеит 117 800-ҩык. Рнапаҟны ирырҭахьеит 94 686 цыра. Ахәаԥшразы ишьҭоуп 12 180 арзаҳалқәа. Иазгәаҭатәуп ишыҟоу имазеины ишьҭоу, аха ауааԥсыра ирымгац атәылауаҩ шәҟәқәагьы. Паспорт ҟәшақәа зехьынџьара ауаа ирацәаны инеиуеит. Иҟамҵакәан, имԥсахкәан, аӡәгьы дцаӡом. Инеиуа зегьы очередьла инеины иазҭақәо зегьы ирзыԥшуп, аамҭа царгьы 6 рнахыс 8 рҟынӡа ауаа аус руеит. Имаҷмызт ашықәсазы ауадаҩрақәагьы. Атәылаҿы ақыҭанхамҩа ааха ӷәӷәа аҭан, амармалташьтә птәы ацәырҵра иахҟьаны. Убри инамаданы ҳазҭоу ашықәс хәажәкырамзазы Аԥснытәи аалыҵқәа аҳәаа ахыгаразы Урыстәылатәи Афедерациа азин ҷыдақәа аланагалеит. Еиуеиԥшым ашәырхқәа риагара ԥкын. Амармалташьтә птәы аҿагыларазы аҳәынҭқарратә биуџьет аҟынтә иазужьын 20 миллион мааҭ аԥара. Ашықәс ахыркәшамҭаз хҭыс бзианы иҟалеит аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рышьҭахь ахархәарахь ирыҭаз Аҟәатәи аӡфымца станциа. Иара амчхара наӡоит 96 мегаватт. Ахыбра аҩныҵҟа иқәыргылоуп ҳаамҭазтәи амыругақәа. Иазгәаҭатәуп ари аҭыԥ аҟны мҽхакы ҭбаала имҩаԥгаз аусурақәа ирыбзоураны аӡфымца станциа еиԥымкрада аус ауртә ишеиҭашьақәыргылоу. Аҟәа ақалақьи араиони рзы ари цхыраагӡа духоит. Ашықәсазы аҭыԥ змаз ахҭысқәа зегьы минуҭқәак рыҩныҵҟа иаҳзаамырԥшызаргьы, араҟа иалаҳкааит еиҳа ихадаз. Ҳгәыӷуеит, ҳазҭало ашықәс алҵшәақәа еиҳагьы еиӷьхап ҳәа. Ҳазҭысуа ашықәсазы имҩаԥысуаз аполитикатә хҭысқәа рышьҭа аанырмыжьыр ауамызт ауаажәлараҿгьы. Ҳтәылаҿы акәзар, даҽаџьара еиԥшымкәа азҿлымҳара амоуп аполитика. Уи дырҵабыргуеит иарбан хҭысзаалакгьы иахылҿиаауа ацәажәарақәа. Дара ҵаҵӷәыс ирымазеи аҳәынҭқарраҿы ицәырҵыз азҵаарақәеи иааиуа ашықәс иадаҳҳәало аполитикатә гәыӷрақәеи дрылацәажәоит ҳдырраҭара аексперт, аполитолог Беслан Ҳагба. Аԥсны аполитикатә ԥсҭазаара хымԥада ибеиан хҭысла, избанзар шықәс дуӡӡак аҩныҵҟа имҩаԥысуа ахҭысқәа даараӡа ирацәоуп, аха шәара политологк иаҳасабала, експертк иаҳасабала иазгәашәҭарц сҭахуп ҳтәылаҿы имҩаԥысыз хԥа зегь раасҭа ихадоу аполитикатә хҭысқәа. Иарбанқәаз дара шәгәанала? Аполитикатә ԥсҭазаара аанкылашьа амаӡам, усгьы ишаҳдыруа еиԥш, ижәымдыруеи, аԥсҭазаара усоуп ишоу, аԥсҭазаара ахьыҟоу ауаҩԥсы дахьыҟоу аполитика ауп, аха иналукша ахҭыск ауп, абри аԥсуа жәлар сынтәа ҳазҭысу 2018 шықәсазын инаҵшьны изгәоуҭаратә иҟоуп. Раԥхьа иргыланы иҳәатәуп абри 25 шықәса ахыҵра амилаҭ Аџьынџьтәылатә еибашьраҿы аиааира иргаз аԥсуа жәлар убри азгәаҭара. Избан акәзар, ари, иашаҵәҟьаны иуҳәозар, ари амилаҭ аҳәынҭқарра аԥсуа жәлар рԥеиԥш раԥхьатәи раӡбараҿы даара акрызҵазкуа усуп. Иара амҽхакгьы ҭбаан, ишазгәарҭазгьы, ауаажәларқәа акәша-мыкәша иҟаз амилаҭқәагьы ибзианы иақәҿырҭит, убри иналукааша хҭысны дуны иҟалеит. Уи политикатә хҭыс ҳәа иуԥхьаӡаратәы иҟоуп. Аҩбатәи убас хҭыс дуны аполитикатә хҭыс ҳәа иуԥхьаӡар ҟалоит иара 2008 шықәсазы, август азы Аԥсны азхаҵара аиубилеи сынтәа иазгәаҳҭазгьы. Убригьы, ишԥасҳәара, абри абас еиԥш иҟоу хәыҷы-хәыҷы ишнеиуа символқәак аанархәо иалагоит, аха убарҭ асимволқәагьы даара акы аҵанакуеит. Избан акәзар, убри иаанаго убриоуп, ари асуверенитети ахьԥшымреи Аԥсны амҩа изқәылаз ушьҭа хьаҵра шыҟамло. Аҳәынҭқарра аргылараҿы ауадаҩрақәа аҵазаргьы убри аганахьала аԥсуа жәлар хьаҵра шыҟамҵо. Ахԥатәи ахҭыс иазгәасҭар сҭахын, убригьы аҳәынҭқарра азхаҵара иадҳәалоуп. Абри Шьамтәыла абжәытә ҳәынҭқарра дуӡӡа абри Аԥсны азхаҵара иҟарҵаз. Убригьы хҭыс дууп. Избан акәзар, ишԥахцәажәо Аԥсны астатус, аполитикатә статус иахьа? Ари хәҭа-хәҭала ҳәынҭқаррақәак, еиҳараӡакгьы убас ирҳәоит, иргәамԥхошәа зны амшын океанқәа рҿы икҿаханы иҟоу ҳәынҭқаррақәак изхарҵеит, убарҭ роуп уаҳа Урыстәылатәи Афедерациа аамышьҭахь. Аха сынтәа ашықәс азы Шьамтәыла ари жәытә аҭоурых дуӡӡа змоу, ишԥасҳәара, абас еиԥш иҟоу азхаҵара, уи даара аполитикатә статус Аԥсны ашьҭыхраҿы иара иҵегь аиҵыҵразы даара акрызҵазкуа хҭысуп. Егьыс ишыҟоу жәымбои, аполитикатә ԥсҭазаара есқьынагьы амҩаԥысра иаҿызаауеит, иҟазаауеит аимак-аиҿак, иҟазаауеит аиҿагыларақәа, аха убри раԥхьа иргыланы иҟаҵатәу убриоуп, ҳазегьы ишахәҭоу еиԥш азакәан, Аконституциа инақәыршәаны, идысларақәа ҟамларатәы, иҭышәынтәалара иаԥырхагамхо, абарҭ рызегьы амҩаԥысра убас иқәҵахар, убарҭ роуп раԥхьа иргыланы. Абарҭ ахҭыс имҩаԥысыз, убарҭ роуп иналукааша иҟоу еиҳараӡакгьы. Убри инаҷыданы иазгәашәҭеит ишыҟаз егьырҭ ахҭысқәагьы. Иаагозар, Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахадеи Урыстәыла Ахадеи реиԥылара. Убас еиԥш иҟоу аиԥыларақәа ртәы ҳҳәозар, мамзаргьы даҽа еиқәшаҳаҭрақәакгьы ҳабжьаҳҵаз ртәы ҳҳәозар, ҳара ҳтәыла иара астатус аизырҳараз, асоциалтә, економикатә политика аизҳараз уҳәа убас иҵегьы убра ҵакыс иамоу шәалацәажәар сҭахуп. Ишыҟоу жәымбои, абарҭ сара убас изгәасҭоит есқьынагьы, абри Урыстәылатәи Афедерациа Ахадеи Аԥсны Ахадеи реиԥылара есқьынагьы Аԥсны азын иаҵанакуа рацәоуп. Избан акәзар, сынтәа, аҵыхәтәантәи ашықәс, ушьҭа иааиуа 2019 шықәсатәи ашықәс, аҵыхәтәантәи ашықәсоуп абри астратегиатә еиҩызара иҳабжьау хәышықәсатәи апрограмма анаӡара. Убри аамышьҭахь иҵегь аҭҵаара иоуазар ҟалап, аха убри аиԥылара есқьынагьы иахәаԥшуеит. Избан акәзар, иаҳдыруазароуп акызаҵәык Урыстәылатәи Афедерациа Аԥсны ишахылаԥшуа. Уи азын есқьынагьы ирацәаҩны исҳәахьеит, ԥхашьара аҭахӡам, избан акәзар, раԥхьа иргыланы ацхыраара социалтә-економикатәума, иара аполитикаҿы ашьақәгылароума, иара абри Шьамтәыла иаҳҳәазгьы раԥхьа игыланы изыбжьоу Урыстәылатәи Афедерациоуп. Убри анакәха, иҵегьы агәнамӡарақәа рымазар аԥсуа жәлар абри ишахәҭоу еиԥш апрограмма, астратегиатә аиҩызара ишахәҭоу еиԥш инагӡамзаргьы, ихцлакгьы иаҵанакуа даараӡа ирацәоуп. Уигьы ахҭыс дууп, иашаҵәҟьаны иуҳәозар, аха убрагьы зҵаарақәакгьы цәырҵуеит, изаҳӡарызеи аԥсуа жәлар рҿынтә? Раԥхьа иргыланы абас еиԥш иԥхьаӡазар, ҳарҭ еидгылоу ҳәынҭқаррақәак ҳауазар, ауадаҩрақәа абас изцәырҵуеи? Ауадаҩрақәа раԥхьа иргыланы ирҳәоит, аҳәаа ишахәҭоу еиԥш инагӡаны иартума? Асоциалтә-економикатә еизҳараҿы абас еиԥш ирацәаӡаны аинтеграциа изҳаны иҟоума? Убас еиԥш изыҟалои, даҽа иуҳәо анхацәа азҵаара урҭоит, убас еиԥш изыҟало, абас еиԥш аидгылара ҳамазар, шәырқәак аурыхзар, шәачылаган аҭира абас изудеиха ҳәа. Абас еиԥш азҵаарақәа ауадаҩрақәа аҵоуп, иашаҵәҟьаны иуҳәозар, иара Путингьы Ҳаџьымбагьы анеиԥылозгьы изгәарҭеит, Аԥсны асоциалтә-економикатә еизҳара макьана иҵегьы ишахәҭоу еиԥш ишьҭыхтәуп ҳәа. Урҭгьы иргәамԥхозар уахоуп иаартны ирҳәаз. Убри аганахьала уи есқьынагьы акраҵанакуеит Аԥсны азын Урыстәылатәи Афедерациа иҟарҵо абас еиԥш азхылаԥшра, ахылаԥшра. Уи даараӡа акраҵанакуеит, иашаҵәҟьа, избан акәзар, ҳарҭ иадырны иҳамазароуп ҳаԥхьаҟа ҳаиҵыҵра, иара ҳастатус ашьақәгылара, иара ҳахьԥшымра, асуверенитет инагӡаны аиуразын раԥхьа иргыланы изыбзоурахо ҳаԥхьа Урыстәылатәи Афедерациоуп. Дара реиҳабырагьы, аполитикатә еиҳабыра. Ашықәс ҿыц агәыӷра ҿыцқәа адаҳҳәалоит. Акыс иара Аԥсны атәы ҳҳәозар, 2019-тәи ашықәс здаҳҳәало еиҳараӡакгьы Аԥсны Ахада иалхрақәа роуп. Политологк иаҳасабала еилыскаарц сҭахуп шәара шәпрогнозқәа. Изеиԥшрахозеи арҭ алхрақәа, насгьы иалаҳхуа атәыла ахада аҩныҵҟатәи аполитика акәу, адәныҟатәи аполитика акәу ахылаԥшра зеиҭаша еиҳа? Ишыҟоу жәбои, иара арҭ аполитикқәа аҳәынҭқарра дуқәа рҿы иара абас еиԥш рыҩбагьы есқьынгьы еидҳәалоуп, аха Аԥсназын иахьа даара акрызҵазкуа усуп аҩныҵҟатәи аполитика, избан акәзар, адәныҟатәи аполитика акәша-мыкәша азҵаарақәа абжаҳарак иӡбоуп. Агеополитика аганахьала иӡбоуп. Аԥсны ашәарҭадара Урыстәылатәи Афедерациа иабзоураны иҳабжьаҳҵаз аиқәшаҳаҭрақәа иабзоураны шәарҭара амаӡам. Убарҭ рызегь ахылаԥшра зыҭатәу раԥхьатәи аҩныҵҟатәи политикоуп. Адемократиа шьақәзыргылаз амилаҭқәа, аҳәынҭқаррақәа даараӡа имаҷуп. Ҳахәаԥшып иара Асовет Еидгыла анхыбгалаз, қәҿиарала ишьақәгылаз ҳәынҭқаррақәа ҳаирԥхьаӡо иахьа Урыстәылатәи Афедерациа заҵәык ауп. Ирылымшаӡеит Украина, ирылымшаӡеит Қырҭтәыла, иара Кавказ иқәынхо амилаҭқәа рызегь рпроблема дуӡӡақәа иазкуп аҵакыра дгьыл, аекономика, асоциалтә економикатә аизҳара, ирылымшаӡеит иара Молдавиа, ишәҭахума, Абжьаратәи Азиа иҟоу аҳәынҭқаррақәа. Акызаҵәык абри ҿырԥштәыгас иҳәынҭқарра ӷәӷәаны ишьақәгыла ҳәа иԥхьаӡо Урыстәылатәи Афедерациа. Убри зыхҟьаз арбан, избан акәзар, апроцессқәа даара имариаӡам. Шәышықәсала ишьақәгылаз аҳәынҭқарра дуӡӡақәа иаҳа ақәҿиара змоу адемократиатә процессқәагьы, ҳарҭ 25 шықәса роуп макьана ихьыԥшым ҳәынҭқарра ашьаҭа ҳаԥхьа иҵегьы, ишԥасҳәа, адемократиатә процессқәа иҵегьы аларҵәа иоуроуп. Урҭ имариаӡам даараӡа, избан акәзар, икьаҿу макьана, ахәы иаанагаӡом, ҳарҭ ҳаԥсуа жәлар амилаҭ хдырра иӷәӷәаӡаны иаҳарԥшыроуп. Избан акәзар, иааҳакәыршаны ирацәаны иҟоуп абри имҩаԥысуа апроцессқәа згәамԥхо. Уи ҳараӡәгьы Қырҭтәыла, иара Қырҭтәыла рмацароума, егьырахьгьы џьоукы-џьоукы иргәамԥхакәа иалацәажәо иалагар ҟалоит. Иара Урыстәылатәи Афедерациа социалтә гәыԥ, убрагь аполитикатә гәыԥ ицәырҵыр ҟалоит. Убри аҟынтә иҿырԥшыганы иҟалар ахәҭоуп абри имҩаԥысуа аполитикатә процессқәа раԥхьа иргыланы иара Аԥсны ахада иалхра. Ҿырԥшыгас иҟаҵатәу арбану? Раԥхьа иргыланы азакәан ҳақәшәаны имҩаԥысроуп алхрақәа, аҩбатәи алхрақәа иҟалаз ҳазегь аԥсуа жәлар иҳадҳкылароуп алҵшәақәа. Убарҭ рызегьы ишахәҭоу еиԥш имҩаԥаҳҳәар, абри ирҳәар ҟалоит Аԥсны аҳәынҭқарра, ари зинтә ҳәынҭқарроуп. Ари адемократиатә процесс иашаҵәҟьаны аларҵәара иаҿуп. Дара амилаҭгьы ахдырра ӷәӷәаӡаны иаадырԥшит. Раԥхьаҟа рҳәынҭқарра асуверенитети ихьыԥшым аҳәынҭқарра ргылараҿгьы аԥеиԥш бзиа роураны иҟоуп ҳәа. Абас еиԥш иҿырԥшыганы иҟалароуп раԥхьа иргыланы. 2019 шықәсазтәи иара абри аполитикатә процессқәа ҳрылацәажәозар, изеиԥшрахои аполитикатә ԥсҭазааразы абри Аполитикатә процесс игәамԥхо рацәаӡаны иҟоуп. Еиҳараӡакгьы абас еиԥш изаҳӡарызеи аԥсуа жәларраҿы имцхәны аполитика ҟало иалагеит. Урысшәала ирҳәоит абас политизация общества. Убри ауп ирыхьыз аԥсуа жәлар иахьа, иашаҵәҟьаны иҳәозар. Убас еиԥш иҟоу шаҟәшәа саап аполитологцәа ари, ишԥасҳәара, аӡәгьы дымгәаҟит, аха ари ачымазара хәыҷык амазар ҟалоит ҳәа иахәаԥшуеит аполитологцәа иара абас еиԥш имцхәны аполитика ахьыҟоу. Убри аҟынтә убас иҟалар, имҩаԥысыр ҟалар ибзиан ари иааиуа ашықәсқәа рзын. Хәыҷык, ишԥасҳәара, аполитика политикоуп, аха егьырҭ аԥсҭазаарагьы аганқәа рацәаӡаны ишамоу. Убрахь иҵегьы аԥсуа жәлар ҳхы ҳархар иара ҳазегьы даараӡа ибзиан. Аполитика иашаҵәҟьаны џьара, џьоук, ишԥасҳәара, џьоук аналагалакгьы ааныжьра рцәыуадаҩхоит. Убри аҟынтә имҩаԥысуа апроцессқәа рызегьы амилаҭ аҿы азакәан иақәыршәаны убас иҟалароуп. Избан акәзар, убас иҟалар, хҭысқәак ииашамкәа ҳаԥхьаҟа абиԥарақәа рзын изызҳараны иҟоу аполитикцәа убри еиԥш апрецедент ҟалоит, дара рзын иҿырԥшыгоит, ицәыршәаган иҿырԥшыгахар ҟалоит. Убри аҟынтә раԥхьа иргыланы иаадырԥшыроуп аполитикра зхала ала, ишԥасҳәара, апроцесс иалахәу иахьа алхрақәа рҿы инеиуа роума, егьума, рызегьы амилаҭ аиҟәшара даара ишҽеим, политизациа хәыҷык ишырмаҷтәу. Убри аҟынтә ақәгыларақәа рацәаӡаны иҟалозаргьы иара, ишԥасҳәара, азинтә ҳәынҭқарра инақәыршәаны, аконституциа инақәыршәаны абас еиԥш мҩаԥысыр. Убри раԥхьаӡа игылоуп иара. Сара сгәанала, аԥсуа милаҭ иахьа ҳа ҳпроблемақәа иҳамоу изхылҿиаауа ҳара ҳауп. Убри ауп раԥхьа игыланы иааиуа ашықәс ҿыц азын ус хаданы иҟоу ҳәа исыԥхьаӡо амилаҭ ахдырра аарԥшра, аинаалара, аидгылара, ламысқьала абарҭ ҳаизыҟазаашьа убас амилаҭ хәыҷы аҿы ианыҟалалакгьы аҭыцәынтәаларагьы ҟалоит, асоциалтә економика азҳара иоуеит. Аҳәынҭқарра ҿиашьа амам иара аԥсҭазаара иахәҭаку ахырхарҭақәа рыда. Зекономика ҭышәынтәалоу ареспублика ашьагәыҭ бзиа амоуп аҿиаразы ҳәа иԥхьаӡоуп. Ашықәс азы аҭыԥ змаз иналукааша аекономикатә хҭысқәа дрылацәажәоит аекономикатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор Валери Кәарҷиа. Аекономикада аҳәынҭқарра аҿиашьагьы залыршахом, уи идыру фактуп. Аекономикатә ԥсҭазаараҿы ҳара ҳтәылаҿы абри ҳазҭысуа ашықәс иалагӡаны имҩаԥысыз ихадоу хҭыск шәзалкаауама? Иуҳәозар, иааидкыланы аалыҵ-аарыхра зегьы, урысшәала иуҳәозар, валовая продукциа зегь раҳа ирхадоу зҵаароуп уи. Иахьа есышықәса, абри 2009 шықәса инаркны, ҵыԥх 17 шықәсанӡа есышықәса иазҳауа иаауеит. Аалыҵ зегьы аарыхра, валовая продукциа ҳзышьҭоу, иазҳауа иаауеит. Аха ҳгәынамӡарас иҳамоу уброуп, убри иазҳауа иаауеит, аха абри азҳашьа, атемпқәа иҵегь иҳаракындаз, иҵегь еиӷьындаз ҳәа ҳҳәо иҟоуп. Уи цифрала исҳәар сылшоит, са схаҭа исыԥхьаӡеит, уажә ааигәа сладтәалан, 2009 шықәса рзын аалыҵ зегьы иаадрыхыз, иааҳрыхыз аалыҵ зегьы-зегьы иартәазар 25 миллиард маҷк нацны, 17 шықәса рзыҳәан уи иартәеит 30 миллиард, 5 миллиардк инеиҳаны иацлеит. Ари ашықәс ҳазҭалаз уи макьа иԥхьаӡаны, инагӡаҵәҟьаны иԥхьаӡаны иҳамаӡам, аха сара агәра ганы сыҟоуп, миллиардки 800 миллиони рҟынӡа сынтәа ишацло. Ус анакәха, ҳацәгьаӡам, аҿиара ҳаҿуп, азҳара ҳаҿуп, аха ԥхьан ишысҳәаз еиԥш, ҳәарас иаҭахузеи, иҵегь атемпқәа, азҳашьа иҵегь иццакызароуп. Убри атемпқәа рыӡбахә анышәҳәа, шәгәанала, ҳнызкылои, ҳанзырхои, абри ҳтемпқәа иацаҳҵартә еиҳа ҳалзмыршои? Убри ҳнызкыло, акызаҵәык исҳәарц исҭаху убриоуп. 15 шықәса рзыҳәан иҳадаҳкылеит, аминистрцәа реилазаараҿы ирыдыркылеит апрограмма дуӡӡа. Аԥсны асоциал-економикатә ҿиара 25 шықәсанӡа, 15 шықәса рзыҳәан иҳадаҳкылеит. Егьирахь, инақәырццакны, егьи ашықәс азын иҳадаҳкылеит 25 шьаҿа, 25-нӡа шықәсанӡа убри апрограмма дуқәа ҳадаҳкылеит. Сара економистк иаҳасабала иахьа хышықәса ҵуеит, ҩышықәса инацны иҵуеит, аҩ программагьы ҳадаҳкылеижьҭеи, аха убарҭ апрограммақәа уа ибзиаӡаны иҟаҵоуп, убри апрограмма аҟаҵараҿы, аԥҵараҿы саргьы салахәын, иалахәыз експертцәа рацәан, иара бзианы иҟаҵоуп. Ашьаҿа дуқәа азгәаҭоуп, аамҭа бзиақәа иарбоуп, ахыҵхырҭа амалқәа ахьынтәиааго, зегь раԥхьаӡагьы иара убри апрограмма ду аҿы иалкаан иазгәаҭоуп, раԥхьаӡа иргылоуп аграаглыхратә комплекс, Аԥсны ақыҭанхамҩа арҿиара. Аграаглыхратә комплекс анаҩс игылоуп ҳкурорттә туристтә комплекс. Уи ашьҭахь игылоуп, ахԥатәи аҭыԥ аҿы игылоуп ааглыхра аҿиара азҵаара. Ус анакәха, абри ақыҭанхамҩа арҿиара, аграаглыхратә комплекс арҿиара амни апрограмма инақәыршәаны иҟаҵатәын апрограмма ҷыдақәа, азакәанқәа. Абри ашықәс иалагӡаны иҟан еиуеиԥшым афорумқәа ҳара ҳтәылаҿы имҩаԥысуазгьы убрахь иналаҵаны иаагозар, Аԥсни Урыстәылеи аусеицуратә форум, аусуратә форум аҳәаақәа ирҭагӡаны иҟоуп аиқәшаҳаҭрақәа ҳнапы зҵаҩу. Убарҭ аиқәшаҳаҭрақәа хәыҷык шәрылацәажәар сҭахуп, иабанӡахадоу дара ҳара ҳҳәынҭқарра азы, нас шәара шәгәанала абри аусура апроцесс знапы алыркхьоу проектқәакгьы ыҟоуп, рылҵшәақәа зеиԥшроу? Аиқәшаҳаҭрақәа Урыстәылеи ҳареи иҳадаҳкылаз, уи хыҵхырҭаны иҟоуп, абри астратегиа ҳәа абарҭ аԥхьан сызлацәажәоз апрограммақәа ҳадаҳкылеит убри ашьаҭала, аиқәшаҳаҭра рышьаҭала. Уи о союзничестве программагьы ҳәа, нас уи идуӡӡоу программа дуӡӡоуп. Уи аиқәшаҳаҭра анагӡара алзыршо астратегиа ҳадаҳкылеит, уи астратегиа анагӡара алзыршо, ԥхьан ишысҳәаз еиԥш, апрограмма ҷыдақәа рҭахуп, хымԥада иаҳҭахуп, бызҵаара иашалаҵәҟьа аҭак ҟасҵоит. Хымԥада, абарҭ аиқәшаҳаҭрақәа иаҭахны иҟоуп, мала иара ақәныҟәароуп иаҭаху, иҳагу уиоуп, аматериалтә техникатә база ҳазхом, ақыҭанхамҩаҿ акәзар, иахьа аџьаарыхлыҵра ашьҭыхра уа иарбоуп абни апрограммаҿы. Аџьаарыхлыҵра 10, 12%, 10 шықәса рыла иазҳароуп, аха иахьа хышықәса ҵуеит апрограмма ду ҳадаҳкылеижьҭеи, макьана ашьаҿақәа даараӡа имаҷуп иҟаҳҵахьоу иара анагӡара азыҳәан. Апрограммақәа зегь бзиоуп, ҳадкылашьа зегь бзиоуп. Урыстәылеи ҳареи ҳаиҩызара, ҳусеицура, ари еиӷьу рҩыза ашанс даҽазны уаанӡагь ҟамлацызт, уашьҭагьы иҟало сыздыруам, мала иара убри ҳақәныҟәаны ишарбо ала, ҳаргьы ҳхы ҳазхәыцны аусура аиҿкаара ҳақәшәар. Даҽазнык раԥхьаӡатәи сызҵаара сазыхынҳәуа, иазгәашәҭарц сҭахуп, абри ихадоу хы-хҭыск аекономикатә ԥсҭазаараҿы шәзалкаауама, иарбанқәоу дара? Абри ашықәс иалагӡаны Гагра иҟарҵеит хнаплакык, ақыҭанхамҩатә аалыҵқәа раарыхразын, аӡахәа ааӡаразын, ари аӡқәеи, аҩи аӡқәеи ҳәа ркомбинат иҳамоу азауад дуӡӡа, Уи амедалқәа рацәаны абри ашықәс иалагӡаны амедалқәа рырҭеит, интернет аҿгьы избон, иара усгьы издыруеит ибзиаӡаны, ақәҿиарақәа ыҟоуп. Иалскаауа убриоуп, ақәҿиарақәа ҳамоуп. Сажәа аԥхьа саналагозгьы сызлалагаз убри алоуп, ақәҿиарақәа ҳамоуп, хымԥада. Ҳазхьымӡац ыҟоуп, аха иҟаҵогь маҷӡам. Ҳазҭалоу ашықәс ҿыц традициала агәыӷра ҿыцқәа адаҳҳәалоит. Аекономикатә ԥсҭазааразы изеиԥшрахо иара убри ашықәс, насгьы иарбан гәыӷрақәоу иадаҳҳәало? Агәыӷрақәа зегь аԥхьа днаргыланы, аибашьра уаҳа иҟамло, аҭынчра ҳаманы, ҳхәыҷқәа рааӡара, ҳмодацәа рааӡара, ҳахьӡатәы аҭагылазаашьа ҳауа, убригьы знапаҿы иаку ҳара ҳауп, убри ҟаҵаны, ҳаԥхьаҟа ҳапрограммақәа ирызгәаҭо ҳақәныҟәаны ҳарҿиара ҟалар, зегь раԥхьа инаргыланы аекономикоуп шьаҭас иамоу. Аполитикагь уи иаҳҳәоит зны-зынла, аполитика раԥхьа игылоуп, егьирахь иахьа ауаа рыԥсҭазаара бзиахеит, амашьына дуқәа ирықәтәоуп, урҭ зегьы-зегьы рбагақәаӡам. Рбагас иҟоу иоуп ауаҩы, ауаатәыҩса, иахьа 30%, 40% рҟынӡа, аиаша ҳҳәарами, абри руалафахәи инырхуеи ироуеи еиҭнамгоуп шыҟоу, еиҭеибагаӡом. Ус анакәха, иҟаҵатәуп, ауаа рыԥсҭазаара еиӷьхартәуп, аекономика рӷәӷәатәуп, аекономика иазырҳатәуп. Убриоуп гәыӷырҭас иҳамоу, убриоуп ҿиарас иҳамоу ҳаԥхьаҟа ԥсҭазаараҿы. Афестивальқәа, аконцертқәа, ацәыргақәҵақәа, акультуратә ԥсҭазаара зырбеиоу аусмҩаԥгатәқәа. Ирацәазма урҭ ҳазҭысуа ашықәсаз, насгьы иарбан хҭысқәоу ихадоу ҳәа иалкаау? Атема ҭылҵаауан Асида Малиаԥҳа. Аҟыбаҩ злоу ауаҩы зегь рыла иҽаликаауеит. Уи ус шакәу лабҿаба убарҭоуп Аҟәатәи амузыкатә ҵараиурҭа аҵаҩцәа рықәгылара аан. Ашықәс ҿыц аламҭалаз дара еснагь еиԥш сынтәагьы рҵараиурҭаҿы имҩаԥыргоит аконцерт. Арҵаҩцәа рҿаԥхьа иахьықәгылоу иаадырԥшуеит рбаҩхатәра, убри алагьы идырҳаз адыррақәа. Аихшьалатә концерт аҵаҩцәагьы арҵаҩцәагьы ирнаҭо рацәоуп, еилкаахоит ҩаԥхьа аус здыруа лаша. Ашықәс анҵәамҭазы амузыкатә ҵараиурҭа аԥсҭазаара еилашуеит. Иааиуа аԥсшьара мшқәа рзгьы аҵаҩцәа разыҟаҵарақәа нрыжьуам. Аџьабаа цәымшәар акәзаргьы ҟалап, 2010 шықәсазы ари аҵараиурҭа Аԥсны акультуратә ԥсҭазаараҿы активла алахәхара зыбзоуроу. Аҵаратә процесс инамаданы уи иреиӷьӡоу аҵаҩцәа рыҽрыладырхәуеит аҵараиурҭа еиҿнакаауа аконцертқәа, иагьеилкаахоит иреиӷьӡақәоу. Мы продолжили свою историю в качестве музыкально-образовательной программы. Это музыкальный абонемент. С этого, в принципе, у нас начались выходы на большую и самую знаковую сцену для Абхазии. Это Абхазская государственная филармония. Мы провели тоже ежегодный фестиваль «Кончерто Гроссо». Первая часть прошла в органном зале Пицундского храма, где вместе с Камерным оркестром Республики Абхазия под руководством Давида Терзя. А вторая часть прошла сравнительно недавно. Прозвучали концерты для симфонического оркестра. Нам на помощь приехали музыканты из Сочинского симфонического оркестра. Они дополнили наш камерный. Я не могу не отметить уровень выступления наших учащихся. Причём это были не только наши детки, это был проект музыкального училища, но выступали в нём ученики детских музыкальных школ Республики Абхазия. Это Нинель Бжьаниа гәадула иазгәалҭеит, мызқәак раԥхьа Москватәи аконсерваториа апрофессорцәа имҩаԥыргаз амастер-класс алҵшәақәа. Для нас это было огромное событие, потому что приехали именитые музыканты, профессора Московской консерватории. Итог их пребывания здесь состоялся концерт в зале филармонии. Но я считаю, что большим итогом стало то, что они предложили одному из наших студентов, Барасу Куджба, и скрипачке Эмилии Терзян-Хагба поучаствовать в музыкальном абонементе «В гостях у Моцарта», который проходил в Большом зале Московской консерватории. Иааркьаҿны ҳазлацәажәоз арҭ ахҭысқәа амузыкатә ҵараиурҭазы акыр зҵазкуа ракәны иԥхьаӡоуп. Атәыла акультуратә ԥсҭазаара зырбеиаз ахҭысқәа ртәы ҳҳәозар, урҭ рхыԥхьаӡарақәагьы даараӡа ирацәоуп. Шәааи, урҭ ҳгәалаҳаршәап, ҳагьырзааҭгылап. Амузыка Амузыкарҳәаҩцәа қәыԥшцәа рыла ишьақәгылоу Оҭар Хәынҵариа ихьӡ зху Аԥсны аҳәынҭқарра амилаҭтә инструментқәа рансамбль 2010 шықәсазтәи арҿиаратә мҩа ахәшьара ду аалҭеит ҳаиҿцәажәараан Аԥсны акультура министр Ельвира Арсалиаԥҳа. Ҳмилаҭ культура зырызго ансамбль аамҭа кьаҿ иалагӡаны иалнаршаз маҷым ҳтәыла акультуратә ԥсҭазаара аҿиаразы. 2017 шықәса рзы еиҿкааз, иҳәынҭқарратәуп ҳәа еиҿкааз амилаҭтә инструментқәа рансамбль 2010 шықәсазы даара ргастрольтә географиа дырҭбааит. Дара иалоу ҿарацәоуп, аха абри ажәытә музыкатә традициақәа еиқәырханы иҟоуп, иарбан тәылазаалак иахугалак, иаразнак аинтерес цәырҵуеит, избанзар егьырҭ иреиԥшӡам. Араҟа иҳамҳәар залшом ари ахырхарҭаҿы шықәсы рацәала аҟыбаҩ злоу абиԥарақәа зааӡо акультуратә ҵараиурҭа аӡбахә. Араҟоуп иахьиуа акәашаҩцәа, ашәаҳәаҩцәа, амузыкатә инструмент арҳәаҩцәа. 2010-тәи ашықәсазы ари аҵараиурҭаҿы иналукааша иҟоу ахҭысқәа иааркьаҿны дырзааҭгылеит уи аиҳабы Сиара Аҩӡаԥҳа. Аныҳәақәа рԥылара, зегьы ҳзеигәырӷьо сынтәа аиааира мшныҳәа ду уаҟа, ҳәарада, ҳҵараиурҭа астудентцәа зегьы алахәын аконцерт аҟны, астадион аҟны имҩаԥгаз. Агьи усгьы иахьакәзаалак Аԥсны акультура анапаҵаҟа имҩаԥырго аҟны иахьакәзаалакгьы ҳалахәуп. Ҳазлаҽхәо, сынтәатәи аҵара шықәс ҳаналгоз, 25-ҩык алаҳашьҭит, ԥшьҩык ҳҵараиурҭа иалгаз аҳәаанырцә, нас наҟ Урыстәылаҟа ҵара еидәықәҳҵеит. Гәадула иазгәалҭеит ари аҵараиурҭа абалеттә класс аҿы аҵара зҵоз анаҩс Петербургтәи абалет школ ахь ииагаз Кристина Чкутуаԥҳа леихьӡарақәа ишеигәырӷьо, агәыӷрақәа шлыдырҳәало. Акәашаҩ қәыԥш ашықәс анҵәамҭаз Санкт-Петербургтәи Мариинтә театр аҿы имҩаԥысыз абалет концерт аҿы хаҭалатәи апартиа налыгӡеит. Ари жәаҳәарада лҟазара аҳаракыра шьақәнархоит. Уи раԥхьатәи Аԥсны акультура аҭоурых аҟны раԥхьатәи аԥсуа ҭыԥҳа балерина ҳәа убас ҳлықәгәыӷуеит. Акультуратә ԥсҭазаара ианакәзаалакгьы зышьаҭа ӷәӷәоу ааӡаганы иҟан. Убри аҟнытә ихадоуп ари ахырхарҭаҿы имҩаԥысуа ахҭысқәа реиԥымҟьара. Сынтәа даара имаҷмызт жәларбжьаратәи астатус змоу агастрольқәа, иаҳҳәап, акультуратә сезонқәа имҩаԥысуаз ирҭагӡаны ҳара ҳҳәынҭқарратә акәашареи ашәаҳәареи ансамбль Москватәи амузыка аҩны иқәгылеит, араҟа хор Пятницкого ҳзааит, Сербиаҟа иҳашьҭит ҳара ҳакәашаҩцәа, еицырдыруа акомпозитор Нодар Ҷанба арҿиаратә гәыԥ дызлахәыз ипремиера балет «Пиноккио» Сербиа ианымҩаԥысуаз. Иара убас ҳколлективқәа даара ирацәоуп сынтәа Кавказ, Дамаск инаркны, Москватәи Акремль азал аҿы даара акыр ҵуеит ҳара ҳҿиаратә, ҳҟазаратә коллективқәа ықәымгылеижьҭеи. Уигьы ҳара ҳзы даара иааира дуун. Ҷыдала иазааҭгылатәуп атеатртә ԥсҭазаара. Уи сынтәатәи ашықәсазы акыр аҽарҭбааит, ҳтеатралтә труппақәа идырҳаит згәы разу ахәаԥшыҩцәа. Аԥсуа ҳәынҭқарратә театр, аҳәынҭқарратә аҿартә театр, аурыс драматә театр рколлективқәа рырҿиара аҽарҭбааит, апремиерақәа рхыԥхьаӡара ирыцлеит. Аԥсуа драматә театр акәзар, 2010 шықәсазы аҿиарамҩа иқәланы инеиуан уҳәар алшоит. Нодар Ҷанба, Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр аиҳабы ибзоурала иаартын ахәыҷтәы студиа «Нарҭ». Уа аус руеит аԥсуа театр актиорцәа Гәдиса Тодуа, Лана Џьапуаԥҳаи. Ҽа хҭысгьы ҟалеит даара узыргәырӷьаша, аԥсуа театр арежиссиор Валери Акаҩба испектакльқәа реиҭашьақәыргылара. Атеатр аҿы апремиерақәа ыҟан: «Аԥынҵатәыҩақәа», «Гәымсҭатәи абаллада», режиссиор Мадина Аргәын. Хымԥада, ицәгьан абри агәаӷьра, абри атема ашьҭыхра, нас аԥсуа Драматә театр иамаӡамызт арепертуар аҿы, аибашьра нҵәеижьҭеи 25 шықәса ҵуеит, иамаӡамызт ҳара ҳаибашьра иазку атема аспектакль. Фазиль Искандер ихьӡ зху аҳәынҭқарратә аурыс драматә театр акәзар, шықәсык иалагӡаны иқәнаргылеит апремиерақәа быжьба, уи атруппа аҟны 12 актиор шыҟоугьы. Ақәыргыламҭақәа реиқәыршәаразы лассы-лассы иаԥхьахоит Урыстәылатәи арежиссиорцәа, алашаразы абжьы зуҳәа аспециалистцәа. Ахаҭабзиароуп хықәкы хадас иҳамоу, ҳхы ҳаигӡаӡом ҳәа азгәеиҭоит атеатр анапхгаҩы Ираклий Хынҭәба. Это наша жизнь. Мы посвящаем себя этому театру без остатка, абсолютно. И поэтому атмосфера, которая здесь создана, она абсолютно уникальна. Она позволяет нам защититься от всех невзгод, которые окружают нас. И зритель чувствует эту атмосферу, приходя в театр. Ашықәс анҵәамҭаз асценаҿ иқәыргылаз аспектакль «Ҳаџьы-Мураҭ» апремиера аҽазыҟаҵара ҷыдала иазнеит. Ахәыцрақәа, азҵаарақәа, аҭоурыхтә фактқәа ҳәа рыла еиҿартәу аҭоурыхтә роман аԥсҭазаара аларҵәара имариамыз усын. Ахәаԥшцәа рҭаара иарҵабыргуеит аџьабаа шылҵшәадамхаз. Ираклий Хынҭәба иажәақәа рыла, зегь раасҭа қәҿиараны иқәыргылаз, насгьы апрофессионалтә критика зауз аспектакльқәа иреиуоуп «Пять вечеров». Уи Петербургтәи афестиваль аҿы ахәаԥшцәа ршьапы иқәгыланы напеинҟьарала ирыдыркылеит. Ажәакала, ақәҿиара аиуит. Иара дгәыӷуеит ҳаԥхьаҟагьы агастрольқәа ирыцҵахап ҳәа. Аԥсны аҳәынҭқарра аҿар ртеатр напеилаԥса еибааӡоит, рмаругақәа рхы иархәаны адекорациақәа аздырхиоит. Атеатр анапхгаҩы иазгәеиҭоит, аҿар аус шеилрымхуа, ирыгәдырны уи ҿиаразы ирылшо зегь шыҟарҵо. 2018-тәи ашықәсазы атеатр ҩ-премиерак ықәнаргылеит: «Қьалашьбеии» «Аибашьра ахԥатәи амши». «Қьалашьбеи» сынтәа ианвар азыҳәан иҭҳажьыз ауп. Март азыҳәан ааԥхьара ҳауеит ҳарҭ аԥсуаа Москва, адиаспора инхо Москва, Урыстәыла аҳҭнықалақь аҿы абри дҳарбеит. Убраҟа, убрагьы ажәлар еизеит, аԥсуаа рымацара акәымкәан, егьырҭ амилаҭқәа инхо зегьы. Ҳаргьы раԥхьаӡатәи ҳшьаҿа акәын аҳәаанырцәтәи. Абри ҳара ҳҟазара атәым блала иахәаԥшны ианырбо ахәшьара иарҭо ҳа ҳзыҳәан даараӡа акраҵанакуеит. Ақәыргыламҭақәа «Қьалашьбеи», «Аибашьра ахԥатәи амш» ауааԥсыра ргәы иҭымҵәо иаанхеит. Аԥсны аҭоурых зныԥшуа аспектакльқәа акультуратә ԥсҭазаара иузаҟәымҭхо иадҳәало акәны иҟоуп, иааӡагоуп. Кто здесь Гитлер? Ари ашықәсазы акинобзиабаҩцәа рзгьы акыр зҵазкуа ахҭысқәа мҩаԥысит. Аҿартә политиказы аҳәынҭқарратә еилакы имҩаԥнагеит жәларбжьаратәи акинофестиваль. Ԥшьымш ирылагӡаны уи аҳәаақәа ирҭагӡаны ахәаԥшцәа ирыдгалан 32 икьаҿу афильмқәа. Жәаҳәарада, акинофестиваль иалахәын урҭ равторцәагьы 11 инарзынаԥшуа атәылақәа рҟнытә. Иара убасгьы акыр зҵазкуа хҭысуп ҳәа азуҳәар алшоит аԥсуа кинематографистцәа ҿарацәа реидгыла еиҿнакааз акинофестиваль «Быжьновеллак». Миха Лакрба иҩымҭақәа рыла иҭыхын акиноальманах. Уи иалоу асахьақәа ашықәс иалагӡаны иреиҳау аҳамҭақәа рҽаԥсартәи жәларбжьаратәи акинофестивальқәа рҿы. Ари лҵшәа бзиоуп. Иааиуа ашықәс акәзар, уи беиоуп аиубилеитә рыцхәқәа рыла. Урҭ дрылацәажәеит акультура министр Ельвира Арсалиаԥҳа. Дырмит Гәлиа ииубилеи сынтәа иҟоуп, Таиф Аџьба, аԥсуа шәҟәыҩҩы, 90 шықәса ихыҵуеит еицырдыруа ашәҟәыҩҩы Фазиль Искандер. Иара убас ҳара ҳмилаҭ, ҳара ҳҳәынҭқарратә камертә оркестр аиубилеи ыҟоуп, аҳәынҭқарратә ахәыҷтәы ансамбль «Абаза» аиубилеи ыҟоуп. Жәаҳәарада, ҳҭыжьымҭаҿы зыӡбахә ҳамоу ахҭысқәа рхыԥхьаӡара маҷым, аха агәыӷра ҳамоуп урҭ рхы рылазырхәыз ргәалашәараҿы акыраамҭа иаанхап ҳәа. Шәалахәыз ҳтәыла акультуратә ԥсҭазаара усҟан уи иадҳәалоу ахҭысқәа, шамахамзар, ишәцәабжьахом. Асида Малиаԥҳа, Артур Каланӡиа, ҷыдала алкаақәа рзы. Имаҷмызт ари ашықәсазы аспорттә еихьӡарақәагьы. Зегьы ирыцку агәамчи агәабзиареи иазҿлымҳау ателехәаԥшцәа хымԥада шәрацәаҩуп. Хаҭала шәара шәзы ашықәс аиааирақәеи иалкаау аспорттә хҭысқәеи ртәы традициала Асҭанда Ҭарԥҳа ланҵамҭаҿы. Лара иаҳзеиҭалҳәоит 2018 шықәса егьырҭ излареиԥшмыз. Аҽырҩра, акарате, абокс, иҳаҩсыз ашықәс аспорт хҭысқәа рыла игәылҭәаан. Ҳрызхьаԥшып урҭ рахь еиҳа иалкаау, еиҳау аҩаӡарақәа рҟынӡа инеиз аспортсменцәа, аҟазацәа ҳарзааҭгылап. Аԥсны аспорт ԥсҭазаараҟны есышықәса ирыцлоит аиааирақәеи аизҳарақәеи ҳаспортсменцәа иаадырԥшуа агәаҳәареи амаашьареи ирыбзоураны иреиҳау аҩаӡарақәа рҟынӡа инаӡоит. Аԥснытәи еизгоу ашьапылампылтә команда Канифа адунеи зегьтәи ачемпионат иалахәын. Лондон имҩаԥысуаз аицлабрахь ҳаспортсменцәа неит чемпионцәак раҳасабала, аха уи ахьӡ рзымыхьчеит. Излаз агәыԥ изалымҵкәа егьырҭ ахәмаррақәа зегьы ириааит, аха иргаз аабатәи аҭыԥ заҵәык акәхеит. Афинал аҿы еиԥылеит ҳшьапылампыласыҩцәа гәыԥк аҿы изцыхәмаруаз Аҩадатәи Кипри Карпаталиеи. Иазгәаҭатәуп аиааира шагаз Карпаталиа. Аԥсны ачемпионат акәзар, уи ҭагалан ааԥынтәи асистема ҿыц ахь ииасит. Акомандақәа аҿыцра ахьынӡарныԥшыз ҳнарбоит аихшьаалатә таблица. Актәи аикәшара алҵшәақәа рыла аԥхьахә ҭыԥқәа рымоуп Аҟәатәи Нарҭ, Гагра, Гәдоуҭа, Афон. Зхы иақәиҭу ақәԥараҟны имаҷмызт аихьӡарақәа, убас Урыстәыла ачемпионат иаиааины Рим имҩаԥысуаз Европа ачемпионат аҟны иқәгылон Гьаргь Адлеибеи Асҭамыр Гәынбеи. Иара убас Словакиа адунеи ачемпионат аҿы дықәԥеит Урыстәыла ачемпионат иаиааиз Асланбек Гәарамиа. Ҳтәылаҿы еиҳа инарҭбааны имҩаԥыргоз зхы иақәиҭу ақәԥаразы атурнирқәа иреиуоуп Асовет Еидгылеи Европеи рчемпион Рашь Хәытаба ихьӡ зху, насгьы зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ Ӡука Бениа итурнир. Уи адагьы ақәԥаҩцәа маҷҩымкәа еизнагоит адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс ахантәаҩы Муса Екзеков ихьӡ зху аицлабра. Сынтәа адунеи аҿы иазгәарҭеит асамбо 80 шықәса ахыҵра аныҳәа. Ҳтәылаҿы уи иаԥылеит иалкаау аспортсменцәеи азыҟаҵаҩцәеи аҳаҭыртә хьыӡқәа ранашьарала. Мышқәак рнаҩс асамбо олимпиатә спорт хкқәа ирхыԥхьаӡалахеит. Ари лшара бзиоуп Аԥснытәи аспортсменцәа иреиҳау аҩаӡараҟны рхы аадырԥшразы. Акарате ахырхарҭақәа зегьы рҟны иҟоуп аихьӡарақәа. Иаагозаргьы, Киокусинкаи азы адунеи ачемпионат аҟны аԥхьахә ҭыԥқәа ааныркылеит агәыҵыратәи акарате агәыԥ ааӡамҭацәа Валериа Џьолаӷәаниаԥҳаи Роберт Карапетиани. Роберт Аԥсны Киокусинкаи афедерациа аихшьаалақәа инарықәыршәаны иреиӷьу акаратист ҳәа далкаан. Акарате-до Шотокан Казыха адунеи ачемпионат мҩаԥысуан Мексика. Уаҟа ԥшьҩык рыла ишьақәгылаз Аԥснытәи еизгоу акоманда быжь-медалк аанагеит. Нахьхьи рҽаԥсартәит Роза Бигәааԥҳа, Сима Харазиаԥҳа, Николь Агәмаа. Уи адагьы афедерациа ахада Ахра Абыхәба аицлабраҟны дықәгылеит, аиааирагьы игеит. Уажәазы имаҷны иҿиоу, аха аперспектива бзиақәа змоу спорт хкуп атаеквондо. Уажәазы ҳтәыла мраҭашәаратәи ахәҭаҟноуп еиҳа иахьырҿио, ус шакәугьы аԥхьахә ҭыԥқәа ааныркылоит Урыстәылатәи аицлабра дуқәа рҿы. Иара убас ргәы иҭоуп лассы Аԥсны ачемпионат аиҿкаара. Пара-тхэквондо аҿы аихьӡара ҿыцқәа ааирԥшит изныкымкәа Урыстәылеи Европеи адунеи рчемпион Леон Ҵәыџьба. Убас иара Махачкала имҩаԥгаз Урыстәыла ачемпионат ҩаԥхьа даиааит. Уи ала ихықәкы хада Олимпиада ахалархәра даҽа маҷк дазааигәахеит. Еснагь еиԥш ҳтәыла ақыҭа дуқәа Мықә, Лыхны, Бзыԥҭа имҩаԥыргон аҽырҩрақәеи амилаҭтә хәмаррақәеи злаз жәлар рныҳәа дуқәа. Урҭ Аԥсны Аиааира иахьыԥшымреи 25 шықәса рхыҵра иазкын. Иара убас инарҭбааны иазгәарҭеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба изкыз аҽырҩра. Аицлабрақәа рҿы иқәгылеит иреиӷьу аҽыбӷаҟазацәа. Аимҵакьачара, аҵәеигәыдҵара, аҽыла ампыл асра аҟны еиндаҭлеит ақыҭақәа рхаҭарнакцәа. Адоминои ашахматқәеи аинтеллектуалтә аишәатә хәмаррақәоуп. Ашахматқәа рзы ҳтәыла ақалақьқәа зегьы рҿы аицлабрақәа мҩаԥыргоит, урҭ рахь иаҵанакуеит Очамчыра Open, Аҟәа Open, Гәдоуҭа Open уҳәа. Уаҟа иреиӷьқәоу аҳәаа нырцәтәи аицлабрақәа рахь ицоит. Адомино акәзар, араҟа ҳапрофессионалтә спортсменцәа адунеи зегьтәи аицлабра алҵшәақәа рыла иреиӷьу 10 командак ирхыԥхьаӡалахеит. Ииашаҵәҟьаны уззыԥшымыз аизҳарақәа аадырԥшит сынтәа апрофессионалтә ринг аҿы иқәгылоз Игорь Адлеибеи Баҭал Ҷыжьиеи. Арԥарацәа риааира цыԥхьаӡа ареитинг шьҭыҵуеит. Игорь Адлеиба Аԥсны еиԥш Екатеринбурггьы иҽазыҟаҵарақәа мҩаԥигоит абокс азҟазацәа рҿы. Аҵыхәтәантәи иеиндаҭлара еиҳа иуадаҩыз ҳәа иаликаауеит, филиппинатәи аспортсмен дииааит нокаутла. Игорь иқәгылара Шәача имҩаԥысуан аҟынтә, ирацәаҩхеит адгылара изҭоз иҩызцәа, аспорт хеилакқәа рхаҭарнакцәа уҳәа ҳтәыла ауааԥсыра. Баҭал Ҷыжьиа иакәзар, деиҳабуп, еиҳа аԥышәа имоуп, иҽазыҟаҵарақәа реиҳарак Москва имҩаԥигоит. Аҵыхәтәантәи аиндаҭлара иреитинг акыр ишьҭнахит, уаҟа иара Африка ачемпион нокаутла дииааит аԥшьбатәи араунд аҿы. Нокаутом победу одержал Батал Чача! Шәаанбзиала шәнеиааит ҳтәыла иқәынхо, иҳахәаԥшуа зегьы. Шәнапы злашәкуа аус бзиақәа еснагь нагӡара рықәзааит, ишәхашәмыршҭын аспорт иазҿлымҳау аԥсҭазаараҿгьы аилҟьа-еилӷәыцәра аирԥшуеит. Асҭанда Оҭарԥҳа, Александр Чернов, ҷыдала алкаақәа рзы. Ашықәс ахыркәшамҭа аихшьаалақәеи алкаақәеи раамҭоуп. Иара иазынҳажьуеит иаҳзынамыгӡаз аусқәеи ҳгәы иахьызшьуаз ахҭысқәеи. Ҳиааирақәеи ҳалҵшәа бзиақәеи ҳаманы ҳҭалоит 2019-тәи ашықәс ҿыц. Иара иацзааит аманшәалареи аихьӡара дуқәеи. Ажәабжь бзиақәа рыла ибеиахааит иааиуа 365 мшы. Ҽаанбзиала шәнеиааит, Аԥсны жәлар! Уажәазы абри ауп, ҳаиқәшәоит иааиуа ашықәс азы. Абзиараз!